Assalamualaikum, selamat malam kawan-kawanku semuanya. Kali ini dapat servisan lagi kulkas 2 pintu. Ini penggantian mesin kompresor dan tes ampernya ini. Ampere mulai naik lagi. Nah, saya isi pengalnya, tinggal nunggu hasilnya. Asap sudah. Oke, tetap simak video ini sampai selesai. Mantap. Asap ini. Halo, bagaimana hasilnya ini? Apakah sudah memuaskan?